Pamiarsa, kawéntenan média janten karasayang mabuat pisan sajeroning ngicén gatra majeng krama. Média kadadosang piranti ngwedarang informasi edukatif majeng krama indik panglimpakan COVID-19. Punika sané kabaosang Komandan Korem Danrem 163 Wirasatya, Brigjen TNI Husein Sagap, ring Denpasar. Manut Komandan Korem Danrem 163 Wirasatya, Brigjen TNI Husein Sagap, kawéntenan média massa janten ageng pisan sajeroning ngwedarang gatra tur ngicén pangweruhan antuk nguah parilaksana krama. Napi malih rauh mangkin ring Jawa miwah Bali nglaksanayang PPKM darurat. Krama taler patut nincapang rasa waspada tur sampunang luputang pamargin protokol kesehatan. Ri tepengan mangkin krama kauduhang antuk nganggén masker kalih lapis. Sajeroning utsaha nes panglimbakan COVID-19 sané kauningin sayan nincap, pangweruhan janten kabuatang pisan antuk ngélingang virus puniki sayuakti kawéntenannyané dangan pisan ngelah lain miwah muatang penampén pinih becik. Apa juga sudah hilang COVID ini seperti apa? Satu mungkin capek, Mbak, ya, kelelahan, kemudian bosen. Yang kedua, adanya informasi-informasi hoax yang berkembang. Kemudian yang ketiga ya abai, meremehkan. Nah, untuk itu perlu edukasi terus-menerus dan bahwa virus ini ada dan cukup berbahaya, apalagi virus Delta ini penyebarannya berpuluh-puluh kali lipat daripada virus yang Alpha yang sebelumnya. Sehingga perlu disadari bahwa apabila kita tidak bermasker, maka akan menyebarkan puluhan orang. Danrem ngawewehin krama mangda anut ring sajeroning pawarah pamrintah sakadi ngamargiang vaksinasi miwah pawatesan parikrama agama antuk makatah 30 diri sajeroning nes panglahlah COVID-19. Ekayana miwah Agus Sudiatmika, Bali TV.